L'âtre crépite encore dedans la cheminée. Je l'entends bourdonner tandis que je m'éveille. Il chantonne tout bas l'exquise mélopée qui cajolait mes rêves en mon profond sommeil. Peu à peu, il se tait, et moi je tends l'oreille pour écouter sa voix se muer en silence. Sa chaleur se dissipe, la froidure me réveille. Je m'étire indolent, l'essence en transhumance. Le foyer s'est éteint et le jour qui s'en vient perce les volets clos maltraités par le temps. Ces flèches de lumière, jusqu'à sur le coussin où je suis alangui, titillent mon manteau blanc. Alors de mon asile je sors, fébrilement. La cheminée s'est tue, et c'est du rocking chair qu'à présent je perçois l'étrange grincement. Mon maître somnolent sourit de mes manières. Depuis longtemps déjà, partageons l'existence qui sied aux marginaux, malmenés par la vie, unis dans la clémence où nous conduit l'errance de deux êtres meurtris, lui et moi, insoumis. Sous le soleil, la lune, les jours succèdent aux nuits, et nous en profitons à l'abri des dangers dont se pare le monde. Jamais on ne s'ennuie, et d'aise je ronronne par ses mains apaisées. Deux coups secs à la porte troublent notre quiétude en ce soir de novembre assombri, nuageux. Il ouvre et devant nous se dresse l'inquiétude. Deux silhouettes chancelantes implorent le rebouteux. La souffrance de l'une, de l'autre embue les yeux. L'enfant peine à marcher soutenu par sa mère qui guide sa démarche en l'aidant de son mieux. L'urgence est dans la place, la douleur crie misère. Sans un mot, mon ami à l'aspect insolent comprend d'où le mal vient. Il glisse le regard sur le corps titubant, puis en ses bras puissants le soulève du sol et le mène sans histoire au travers de la pièce où l'attend dans le noir le confort rassurant d'un fauteuil suranné. Il y pose la fillette. Dehors, il se fait tard. Je sais que maintenant, c'est à moi de jouer. Me voilà enroulée sur les jambes tremblotantes d'une gamine apeurée, angelot en souffrance. Sur mon laineux pelage à la blancheur troublante, ses mains tremblantes elle pose, comme en désespérance. Je sens ses doigts frémir, ronronne sans résistance, et je l'entends gémir silencieusement. J'absorbe son calvaire avant sa délivrance. C'est mon rôle, ma mission, soulager simplement. Les sanglots de l'enfant finissent par se calmer. Du revers de la main essuie ses larmes enfin. Se met même à sourire, s'essaye à palabrer de ceci, de cela, de tout et puis de rien. Elle oublie son malheur, elle a l'esprit serein. Celui qui la guérit muettement me chasse des genoux de la belle. Je regagne le chemin de ma souple demeure, réintègre ma place. Je suis le chat complice, comparse et bienveillant d'un homme à l'âme pure, soignant les malchanceux. J'atténue leurs angoisses, aspire conciliant les affres qu'ils ressentent sous ses doigts audacieux. Je capture leurs peurs, leurs effrois ténébreux. Je suis le chat garant de la sérénité. Je m'appelle le chat du rebouteux, et je prends mon plaisir à toujours l'assister.